Oke, hari ini kita membuat tutorial ya. Ini cara memperbaiki serbuk besi yang suaranya sudah nggak layak atau geprek ya. Ya, jadi suaranya agak aneh, ada ngeleper-ngelepernya ya, nggak bisa nyaring. Jadi caranya kita bongkar, kita ganti karet ban. Kalau Anda bisa mencetak serbuk besi nggak apa-apa, tapi kalau Anda nggak ada bahan-bahannya untuk membuat serbuk besi, kita ganti karet ban aja. Oke, begini caranya dan solusinya memperbaikinya. Kita langsung aja lepas ya, kita lepas serbuk besinya. Nah ini ya, sudah kita lepas. Oke, lalu yang kedua kita bersihkan pakai cutter ya. Jadi kita bersihkan ini lem yang masih menempel atau bekas lem Cinanya ya. Nah ini oke, ini lem G nya kita bersihkan dulu. Kita amplas juga bolong. Nah oke, kita amplas juga biar lemnya yang tersisa halus ya, nggak ada. Nah seperti ini ya. Nah, oke, selanjutnya kita kasih tanda supaya nanti ini karet bannya sudah saya potong ya. Ini biar nanti tepat berada di tengah-tengah. Ini saya kasih tanda dulu. Nah, tak kasih tanda di sini 2,5, 2,5, 2,5 ya, 2,5. Oke. Nah oke ya, setelah kita ampas dan sudah ditandain, lalu ini karet bannya ya. Ini yang belakangnya kita kasih lem. Nah ini lemnya, kita pakai lem G ya, lem G. Jadi seperti ini ya cara membeli lemnya, jangan terlalu banyak lemnya, yang penting rata, tipis-tipis, yang penting rata seperti ini ya. Nah oke, setelah dikasih lem lalu kita tempelkan di tengah-tengahnya tanda. Nah ini seperti ini, dan ini ada alat untuk meratakannya ya. Nah jadi seperti ini. Oke ya, biar rata, ini juga rata ya, kita tempel dengan benda yang rata biar nggak bergelombang ininya ya. Nah ini sudah nempel. Nah oke, sudah rata. Terus ini bagaimana mas? Ini aku pakai pertalit untuk membersihkan kotoran. Nah ini mikanya kita bersihkan. Nah ini mikanya kita bersihkan tuh, dan ini juga kita bersihkan karetnya biar kelihatan agak bersih ya, karena tadi masih kotor. Nah oke, habis itu dikasih lem G lagi di lingkarannya, jangan terlalu banyak juga. Nah oke, lalu kita tunggu lemnya
itu kering baru bisa dicoba. Nah oke, ini lemnya sudah kering ya, lem yang lingkaran ini sudah kering dan bisa dicek sound. Sebelum kita cek sound, kita setting dulu ya. Ini belum disetting ya, jadi suaranya seperti ini. Ini terlalu tinggi, kita rendahkan. Oke ya, kita kendorin semua dulu, nanti kita kencengin. Kita kendorin paling kendor aja dulu biar suaranya paling rendah, nanti lalu kita naikkan sedikit demi sedikit. Nah begitu cara menyetingnya. Nah bisa dipukul seperti ini ya biar kendor. Nah ini sangat kendor, sangat rendah. Sekarang kita naikkan suaranya, kita naikkan dikit demi dikit ya. Nah kurang bolok, kurang naik, nyaringnya belum dapat, masih low. Nah ini udah ada nyaringnya ya, tapi terlalu rendah, masih kurang tinggi. Kita tambahin lagi. Nah ini sudah lebih baik ya, cuma kurang tinggi lagi dikit. Oke. Bolo, akhirnya sudah selesai, suaranya sudah bagus. Silakan dicoba untuk memperbaiki kendang cetak ketipung yang suaranya aneh atau geprek ya. Oke, selamat mencoba.